What's from the expert အစီအစဉ်ကိုကြည့်ရှုနေကြသူများအားလုံးကျန်းမာရှင်လန်းပြီးတော့ယောဂဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းနဲ့ကင်းဝေးကြပါစေကျွန်တော်ကတော့ဒီအစီအစဉ်ကိုတင်ဆက်ပေးတဲ့ Software Frederick ကျော်ပဲဖြစ်ပါတယ် What's from the expert အစီအစဉ်ကတော့ဒီဂီတရုပ်ရှင်ရုပ်သံdigital လူမှုကွန်ရက်မီဒီယာမျိုးမျိုးအစရှိတဲ့ level မှာလောက်ကိုင်နေကြသူတွေအတွက်နိုင်ငံတကာကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တွေကိုဖိတ်ခေါ်ပြီးသူတို့စီကအခြေအနေအဖြစ်အပျက်အကြောင်းအရာပြီးတော့ဒီအလောက်ကိုင်အခွင့်အရေးတွေနောက်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့အသိပညာနဲ့အတတ်ပညာပိုင်းဆိုင်ရာနည်းစနစ်နည်းပညာအစရှိတာတွေကိုမေးမြန်းဆွေးနွေးတင်ဆက်ပေးထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်ဆွေးနွေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ထားတဲ့ expert ကတော့ Los Angeles မြို့ American နိုင်ငံမှာနေထိုင်တဲ့ David Gnozzi ဖြစ်ပါတယ် David Gnozzi ကတော့ဒီ MixBus Production ရဲ့ founder တူဖြစ်သလို MixBus Production မှာဒီ mixing နဲ့ mastering ကိုဆောင်ရွက်နေတဲ့ဒီကျွမ်းကျင်ပညာရှင်တူဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်နဲ့သူနဲ့ကအခုဒီ Los Angeles မြို့မှာရှိတဲ့ဒီ Entertainment Industry ရဲ့အခြေအနေတွေနောက်ပြီးတော့ဒီ record labels အကြောင်းတွေပြီးတော့mixing mastering engineer ရဲ့အခြေအနေတွေနောက်ပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်ဒီသူရဲ့ mixing techniques တခုကို tutorial မျှဝေပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ ready ဖြစ်ပြီဆိုရင် David Gnozzi ကိုဖိတ်ခေါ်လိုက်ရအောင်Mr. David မင်္ဂလာပါ What's from the expert အစီအစဉ်ကနေကြိုဆိုပါရစေမင်္ဂလာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီအစီအစဉ်မှာပါဝင်ဆွေးနွေးပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ကြည့်ရှုတဲ့သူတွေကိုကျေးဇူးပြုရနှုတ်ဆက်ပေးပါအောင်ခင်ဗျာဒီအစီအစဉ်ကိုကြည့်ရှုနေသူများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါအခုကျွန်တော်ပြောမယ့်အကြောင်းအရာများလဲအားလုံးအတွက်အကျိုးရှိမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ပေါင်ငွင့်ရလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါအားလုံးအတွက်အကျိုးရှိမှသိကြပါတယ်ဒါဆိုကျွန်တော်အစီအစဉ်ကိုစတင်လိုက်ရအောင်ကောင်းပါပြီ ပထမဆုံးအနေနဲ့ Los Angeles မှာရှိတဲ့ Entertainment Industry ရဲ့လက်ရှိအခြေအနေကိုသိချင်ပါတယ် LA ကတော့ US မှာတခြားမြို့တွေထက်စာရင်ထိခိုက်မှုအများဆုံးရှိမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်ပါတယ် Entertainment မှာဆိုရင်တော့ live event တွေကထိခိုက်မှုအကြီးဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အခုအချိန်ထိကျွန်တော်တို့စီမှာ lockdown ချထားတော့မယ်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ကြာအထိဒီ lockdown ကချထားအောင်မလဲဆိုတာကိုလည်းအတိအကျမသိရသေးပါဘူးဒီတော့ venue တွေအကုန်ပိတ်ထားတယ်နယ်လက်ဖျော်ဖြေရေးပွဲတွေရပ်ထားတယ်ဂီတမှာမဟုတ်ပါဘူးတခြားပွဲတွေလည်းအကုန်လုံးရပ်ထားပါတယ်နောက်ပြီးတော့ LA အမှုပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေအတွက်ပြည်စုံဆွေးနွေးချိတ်ဆက်ဖို့အကောင်းဆုံးစုံမှတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီအစည်းအဝေးတွေကိုလည်းအကုန်လုံးရပ်ဆိုင်းထားရပါတယ်နောက်ပြီးရုပ်ရှင်ရုံတွေရုပ်ရှင်ရိုက်ကူးရေးတွေ TV ရိုက်ကူးရေးတွေအစရှိတာတွေလည်းအကုန်လုံးရပ်ဆိုင်းထားရပါတယ်ဒါပေမဲ့ online မှာလုပ်လို့ရတာတွေကိုတော့ဆက်လုပ်နေတာပေါ့ movies with music and TV shows there are a lot of events here networking events that are not taking place anymore because of the lockdown so of course some things can be done online but LA is definitely suffering from it လူတွေလည်းအကုန်လုံးအိမ်ထဲမှာပဲနေရတော့ streaming music တွေနားထောင်တယ် virtual music show နဲ့တခြား show တွေကြည့်တယ်အခုကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်လိုမျိုးလုပ်တဲ့ live stream အစီအစဉ်တွေလည်းကြည့်တယ်ဒီတော့ streaming ကြည့်တဲ့နှုန်းတွေအများကြီးတက်လာတာပေါ့ Spotify နဲ့တခြား streaming platform တွေကတော့ streaming နှုန်းမြင့်တက်လာခြင်းနဲ့အတူဝင်ငွေအများကြီးဝင်လာတာပေါ့ that of course it's a problem as for the music industry in general now more there's kind of a silver lining as in now more than ever people is at home they can go out they can do in clubs they can have ဒါကတော့အစိုးရတဲ့အကောင့်တစ်ခုပေါ့နောက်ပြီးတော့တခြားနာမည်မကြီးတဲ့အမှုပညာရှင်တွေလည်းနာမည်ကြီးတဲ့အမှုပညာရှင်တွေပါလူသိများလာတယ်လူတွေကအိမ်မှာပဲနေရတော့နာမည်ကြီးတဲ့အမှုပညာရှင်ကြီးပဲခဏမကြည့်နိုင်တော့တခြားအသစ်တွေကိုကြည့်ရကနေသူတို့လည်းလူသိများလာတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကလည်းအမှုပညာရှင်အသစ်တွေအတွက်အခွင့်အရေးဖြစ်လာပါတယ် and unfortunately that doesn't really pay that much the artist it makes a lot of money to Spotify and to the ဒီအချက်ကလည်းကောင်းတဲ့အချက်ထဲမှာပါတယ်လို့ပြောလို့ရပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒေသတွင်းလုပ်ငန်းတွေလည်းထိခိုက်မှုသိပ်မရှိတာကိုတွေ့ရပါသေးတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒေသတွင်းလုပ်ငန်းကြီးတွေရဲ့ဝင်ငွေ 90% ဟာထိပ်တန်းအမှုပညာရှင်တွေအပေါ်မှာမူတည်နေလို့ပါပဲတခြားထိပ်တန်းမဟုတ်တဲ့အမှုပညာရှင်တွေကြောင့်ရတဲ့ဝင်ငွေကတော့ 10% 15% သာရှိတဲ့အတွက်သူတို့ကတော့အဆင်ပြေနေပါတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းဒီဒေသတွင်းကြီးတွေနဲ့အလုပ်လုပ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါတွေကိုသိနေတာဖြစ်ပါတယ်
shoot me like ဒီအချက်တွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်နာမည်ကြီးအမှုပညာရှင်လည်းအဆင်ပြေနေတယ်လို့နာမည်မကြီးသေးတဲ့အမှုပညာရှင်အသစ်တွေအတွက်လည်းအခွင့်အရေးရနေလို့ဒါတွေကကောင်းတဲ့အချက်တွေပါ and so this at least is a good thing for independent artists. Big labels are not really affected by it so much because basically 90% of the revenue for big labels are those top 3 to 5, 6 artists. And as long as they are doing fine, the labels are doing fine. All the others, the sub culture of the other 100,000 artists bring only about 10 to 50% of the revenue for labels. So if they're not doing that great, they don't really care, you know, just the bad side of being with a big label but not being one of the main artists is that you're kind of overlooked. And I speak from experience because I was with Universal myself like years ago. And that's kind of the bad side of being with a major. If you're not one of the top artists, you're kind of put in a drawer and whatever happens happens. industry ရဲ့အခြေအနေကိုသိပြီးဆိုတော့ expert ရဲ့အကြံဉာဏ်အစီအစဉ်ကိုတွားလိုက်အောင် mixing ဆွဲတဲ့အခါဘယ်ကနေဘလို့စလဲဘလို့နီးစနစ်တွေကိုသုံးလဲပြောပြပေးပါခင်ဗျာ So how do you begin where do you start mixing and something like that? Yeah. ဟုတ်ပြီဆိုပါစို့ကျွန်တော်ကိုအလုပ်အပ်ဖို့ multi tracks တွေပေးပြီးဆိုရင်ပထမဆုံး level တွေအကုန်ကောင်းအောင် gain station လုပ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုတစ်လိုင်းချင်းစီတေချာချိန်ပါတယ် The very first thing that I do, and I stress this point in many of my videos, is do gain staging. Okay, so set the levels first so that whenever you didn't start the mix yet. ဒါပေမဲ့ tracks တွေ line တွေအများများရင်ဥပမာ rock guitar လိုမျိုး line 100ကျော်လောက်ရှိရဆိုရင် overall level ကိုအရင်ကြည့်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာ headroom ရဲ့ gap ပေါ်မူတည်ပြီး gain staging လုပ်ပါတယ် You need to set the level of each individual track so you have plenty of headroom on your tubas. One of the most common, problems is that အဲ့ဒါပြီးရင်ကျွန်တော် instrument အလိုက်ခွဲပြီးချိန်ပါတယ်တခြား engineer အားလုံးနီးပါးလိုပဲ drum နဲ့ bass ကိုအရင်ချိန်ပါတယ်အဲ့ဒါပြီးရင် rock ဆိုရင်တော့ guitar ကိုချိန်တယ် hip hop လိုမျိုးဆိုရင်တော့ synth ကိုချိန်တယ် vocal ကိုတော့ကျွန်တော်အမြဲတမ်းနောက်ဆုံးမှချိန်ပါတယ် vocal ချိန်တာကျွန်တော်တို့ပြဿနာတစ်ခါမှမရှိခဲ့ဘူးပါဘူးကျွန်တော် instrument တွေကိုအစင်လိုက်ချိန်နေဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီစနစ်ကတစ်ခုချင်းစီကို solo လုပ်ပြီးမချိန်ပါဘူး instrument တစ်ခုကိုချိန်နေတဲ့အချိန်မှာတခြား instrument တွေကိုလည်းဖွင့်ထားပါတယ်ကျွန်တော်အတွက်က overall mix တွေရဲ့အရေးသွေးကောင်းမှုပါပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ဘယ်သူမှ instrument တစ်ခုချင်းစီကို solo လုပ်ပြီးလာနားထောင်မှာမဟုတ်လို့ပဲ 20 to 30 tracks. So each and every one can be a little bit louder than, let's say, a rock mix that has 100 tracks. At that point, it's math. ဒီအချက်ကတော့အခြား engineer တော်တော်များများနဲ့မတူပါဘူးသူတို့ကတော့တစ်ခုချင်းစီပဲ solo လုပ်ပြီးစိတ်ကြိုက်ချိန်တာများပါတယ်အဲ့ဒါရဲ့အားနည်းချက်ကတော့တစ်ခုတည်းကိုပဲ solo လုပ်ပြီးချိန်တယ်ဒါပေမဲ့တခြား line တွေဖွင့်လိုက်တော့ပြောင်းလဲမှုဖြစ်သွားတာပါပဲ solo မလုပ်ပဲ mix ရမယ်လို့ပြောတာတော့မဟုတ်ပါဘူးတစ်ခါလေးလိုပါတယ်ဒါပေမဲ့အကြံပေးချင်တာကတော့ overall mix ကို 70% သုံးစေချင်ပါတယ် which if it's a rock mix is going to be guitars, if it's rap, hip hop track is going to be synths or melodies, an acoustic piano, something like that. And that all the various double effects and additional guitars or additional sounds. And I personally leave the vocals for last. This is uncommon because many engineers do it either first or at the very beginning of a mix. Yeah. For me, I've always left the vocals at last because that's the element in the mix that I'm more confident. I know my vocals will sound. I know I never have problems with vocals unless the recording is really bad. But it's the one thing that I am more confident. So we can say that's the fun part for me. What I'm more worried about is how the instrumental part is gonna hit hard enough or it's going to be big enough. So I leave vocals for last. That's a very personal thing and not many engineers do that. But yeah, for me, that is the last part. When I say I start from the drum, that's important to say. When I say I start from the drum and then bass and then everything else, keep in mind that
I do mix the drums first, but everything is playing. So you don't mix one instrument in solo and then you stick the other one and you stick the other one. So the mixing always happens with everything going, but you work on a given instrument, which could be the whole drum, the snare, the kick, but everything is playing because remember the mix is, what's important is your mix. It's never your single tracks, you know, or your single instrument. Because of course nobody is ever gonna listen to your drum in solo or your bass in solo. So, you know, I see this as also a common problem today. People solo a lot. They spend like 4 hours in making their kick drum perfect when in solo, and then they open the mix and the kick disappears. You know, that's the most common thing because you need to always EQ, compress, saturate, whatever you're going to do, you have to do it in context, which means with everything playing. Then of course you can solo for like a minute if you need to find like a resonance, you need to adjust or be very precise on some moves. But overall, you spend 70% of your time mixing with everything playing. Right? And the last advice that I always give is to, once you've done your basic levels and you actually start mixing, always level match your processing, whatever you do. So let's say you have a bass track, you know, and your level is -12, just to give a number. If you start EQing နောက်ထပ်အကြံပေးခြင်းတဲ့နည်းစနစ်ကတော့ကို tracks တွေမှာ plugin effect ထည့်သုံးပြီးဆိုရင် audio level က plugin မသုံးရင် level နဲ့ plugin သုံးပြီးသား level ကတူညီနေဖို့လိုပါတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူသားတွေရဲ့အုံနောက်ဟာ audio level ပိုများရင် quality ပိုကောင်းလာတယ်လို့ထင်ပါတယ်။ plugin ကိုအဓိကအသုံးပြုရတဲ့အကြောင်းရင်းကအဲ့ဒီ plugin ရဲ့အလုပ်လုပ်တာကိုလိုချင်လို့ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီတော့အတန် level မတူတဲ့ plugin သုံးပြီးသားအတန် level ကပိုများရင်အဲ့ဒီ plugin တကယ်အလုပ်လုပ်တာကိုမခွဲခြားနိုင်ပဲအတန် level များတဲ့စီကိုအာရုံရောက်သွားတတ်လို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ You need to hear the processing, not the level change. And also, if you do that, if you left your headroom on the two-bus, if you always level match, you will never run out of headroom on your two-bus. You won't have your master clipping. You won't have to readjust the threshold of your compressor. You won't have to do those last-moment saving things, moves that, you know, are common when you don't level match. ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါကျွန်တော်တို့လည်းအခုဒီ Mr. David Gnozzi ကိုယ်တိုင် rock vocal mix ထားတဲ့ technique ဆိုအတူတူကြည့်ပြီးတော့လေ့လာရအောင်စလိုက်မယ်လေအခုဒုတိယပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့ဒီ Mr. David Gnozzi ကနေပြီးတော့ဒီ rock vocal တစ်ခုကို mix down လုပ်ထားတဲ့ techniques ကိုအတူတူလေ့လာကြည့်ရအောင်ဒီ mix ကတော့ဒီအစီအစဉ်အတွက်18မိနစ်စာကျွန်တော် headphone နဲ့ mix တာဖြစ်ပါတယ်
for the tutorials to have, you know, အဓိကကတော့ကျွန်တော်သုံးတဲ့ plugin တွေကိုရှင်းပြဖို့နဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ vocal mixing techniques တချို့ကိုမျှဝေဖို့ဖြစ်ပါတယ် that I used on this vocal that I thought was a good idea to go in details on what did I do for this vocal. So Okay, let's getဒါဆို to စ it. လိုက်ကြရ This အောင် is the whole mix. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, ဒါကတော့ verse ပါ Andဒါကတော့ this is the chorus ပါ I stand outside in the rain. I take the physical pain. Okay, Okay, so ပထမဆုံး insert ကိုကြည့်လိုက်ရအောင် on the SSC lead channel ထဲ vocals မှာ channel low itself, out filter တစ် there ခု are ကို no ပဲ effects, နည်းနည်း just ချိန်ထားပါ a တယ် low cut filter here. And then အဲ့နောက် another EQ 7 just band for the EQ ထဲမှာတော့ filters. low In this pass နဲ့ case, high low pass ကို pass ချိန် and ထားပါ high တယ် pass too. Then နောက် we ပြီး have a multi-band multi-band compressor လည်းသုံး and I ထားပါ use တယ် only 2 bands. အဲ့ဒီမှာအဓိက Let's ဘာတွေ see လှုပ်ဆောင်လဲ real နားထောင် quick ကြည့် what အောင် it does. I stand outside in the rain. Okay, so it takes down I take the physical pain. this kind of harsh area here, The end of the day. and it controls the lows. Okay, pretty simple. And then I နောက်ပြီး have my Oxford Oxford Dynamic မှာကြတော့ I stand outside in the rain. compressing 6GB နားလောက် something မှာ around compress I လုပ်ထားပါ take တ the ယ် physical pain. So no actual effects, ဒီတော့ just a little EQ bit နဲ့ of EQ compressor plugin တချို့ and သုံးထားတာတွေ့ရ a ပါ little မယ် bit of compression. So Vocal let's ကြီးပဲ hear effect just နဲ့ the နားထောင်ကြည့် vocal အောင် with the effects. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you make me feel like I should learn to stop time. effect ကို Without- ဖြုတ်မယ် I will give you this life that I'm in. ပြန်ထည့်မယ် If you show me the other side. And now Eddie there's the Marcoris chorus, Bible G andအောင် as you can see, these channels I stand outside in the rain. ကျွန် are တော် automation automated သုံးထားပါတယ် I take the physical pain. to mute and unmute. At the end of the day. So I have an FX setup for the verse and a different one for the chorus. So Verse let's နဲ့ start chorus with ကို the verse ချိန်ထားတာ and မ see တူ what ပါ we ဘူး have. We have a slap verse မှာdelay, slap delay a delay delay နဲ့ verse, and an reverb overall effect တွေကိုသုံးထားပါတယ် reverb. Now this reverb is the only Reverb effect effects တစ်ခု that ပဲ is shared verse နဲ့ chorus between ကိုတွဲသုံး the ထားပါတယ် chorus and the verse. So this one, it remains open the whole time. Then we have chorus this မှာတော့တ shift ခြား channel shift here delay effects တွေ and ကို the သုံးထားပါတ delay ယ် chorus, which right now are muted because we are in the verse. But if I select the chorus, you see the delay chorus is unmuted. So the shift channel and the delay verse is mute on off ကိုကျွန်တော် automation muted သုံးထားပါတယ် instead. Also, the slap delay is open all the time, not only the overall reverb. So let's ဆက်လက် take ပြီး a look routing at ကို the ကြည့်လိုက်ရ routing အောင် first. The lead Lead vocal vocals dry ကို dry is pre-order sent bus to ရှစ်ခုစီ two ပို့ boxes. ထားပါတယ် The first one is box effects and slap delay, ပထမတစ်ခုက delay box verse, delay effect ပါ chorus, and အဲ့ဒီမှာ shift slap channel. These 4 effects delay verse all share delay the same chorus input. shift box အစရှိတဲ့ effects. effect လေးခု Then ပါ the ဝင်ပါတယ် vocals is sent နောက် bus တစ် also ခုက to vox this room other လို့ခေါ်တဲ့ bus, MTS room Vox room, which reverb ထည့် is ထားတဲ့ bus ပဲဖြစ်ပါတ this ယ် MTS room down here, the overall reverb. Both of them are pre-fader, and the ပ reason ထမ because bus this က MTS effect လေးခု room ကို has လည်း a different MTS input room is reverb because ကို I'm တခြား also ဆန်နဲ့လည်း sending ပို့ထားပါသေးတယ် the 4 effects here to my overall reverb. As you can see here, Pre-fader ကို all ဖွင့် of ကြည့်လိုက်ရင် them တွေ့ပါမယ် pre-fader are sent to my MTS room. အဲ့ဒီတော့ So MTS MTS room, the overall room reverb reverb, မှာ it gets dry the vocal dry ရော vocals effect လေးခုကို and ပို့ထားပါတယ် also the 4 effects. ဆက်လက်ပြီး Okay, slap delay မှာ let's ဘယ် start plugin with တွေ the ထည့်ထား slap လဲကြည့်လိုက်ရအောင် delay and let's see what's on this channel. The first thing SSL is channel မှာ EQ and low cut compression. high We have a low low mid cut နဲ့ at low around frequency တွေကိုအခုလို 130, ချိန်ထားပါတယ် then a couple of dB boost in shelf mode at 8K, a deep cut of about 9 dB at 500, and another cut of 6 dB shelf mode at 60 hertz. And then we have some compression going on. So the vocals is EQ'd and compressed before hitting SSL the channel slap plugin တစ်ခုရဲ့နဲ့ delay. vocal Let's အတန်းကို hear နားထောင် the ကြည့်အောင် vocal just with this process. No delay.
You make it hard, I wanna stop and stare. Okay, if we bypass it, Behind those eyes, what else you got in it there? would 'Cause be you. the same exact sound as the lead vocal. You make it hard, I wanna stop and stare. So very compressed. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you. Okay. Make Thin by itself, and bandwidth is limited. And the next in line Now is plugin the တစ်ခုက mod mod delay delay ပါ 3 stock delay from Pro Tools. And you can see my settings for this. The left channel and the အဲ့ဒီ right မှာ left channel နဲ့ right are channel နှစ်ခုရှိပြီး about သူတို့ရဲ့ 40 delay time တွေမတူတာကို milliseconds တွေ့ရပါ apart မယ် from each other, so you get the stereo effect. And အဲ့ဒါကို let's နားထောင် see ကြည့် how ရ it အောင် sounds. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else Okay. you got in there? 'Cause you. Let's hear it with the Vocal vocal. ထည့်မယ် You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause As you ကြား can ရတဲ့အ hear, တိုင်းပဲ the stereo studio effects အဖက် is ကိုခံစားရ there, ပေမဲ့ but it's အရ not န်ကြီးတော့ really မကျေပြတ် making မှာ the vocals wider or give it space so much yet, because it's very dark, and it actually makes it a little claustrophobic with this one on. you make it hard, I wanna stop and stare. Okay, so what did I do? Is add ဒါပြီးရင် another EQ EQ plugin ကိုထည့် after မယ် the အဲ့ဒီ mod မှာတော့အဓိက delay. high pass filter And ကို it's သုံး just ထား a ပါတယ် filter. Q filter က Okay, 12 12 dB, dB slope, frequency က and a 323 cut Hz is ကိုထား around ထားပါတယ် 300, so I'm removing pretty much everything below that frequency, and don't it see how. makes a big change. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you make me Okay. feel like I should learn to stop time. Let's hear it Okay, with ထ the ည့်ပြီးနား vocal. ထောင်ကြည့်မယ် You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you Without. make me feel like I should learn to stop time. Okay, ကျွန်တော် I အနေနဲ့ like ကတော့ very vocal မှာ short studio stereo short delay ဖြစ်တာ delays ကို on အရင်ကြိုက် vocals ပါတယ် because again, they give you space and depth, keeping the vocals up front without getting mushy. So this lap delay is never turned off, is never muted, is my foundation ambience for the vocal, okay?ဆက်လက် Next ပြီး delay effect verse ကို is ကြည့်လိုက်ရ the အောင် delay verse. အ Let's ရင် hear နား it. ထောင်ကြည့်မယ် You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you make me feel like I should learn to stop. အဖက်ကြီးပဲ hear ကြည့် just နားထောင်ကြည့်မယ် You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause Let's hear it ပြီး with the slap ကို slap. ထည့်မယ် you make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you. This is pretty cool ဒီ because အတန်လေးက these တော်တော်ကောင်းနေပါ two ပြီ delay ဘာလို့ again, လဲဆိုတော့ I have Reverb no ကကြံခဲ့တဲ့ tails အတန်မရှိလို့ from ပါပဲ reverbs, and yet I am able to create different layers of နောက်ပြီး of ambient နဲ့ space space of အတွက် ambience. မတူညီတဲ့အ I လွှာ have နှစ်ခု the ကိုလည်းဖန်တီးနိုင်ခဲ့ပါတ vocals ယ် dry up front, then the slap delay, which is close to the vocal but spread out, and then I have this delay verse, which is far away, okay, and actually has a little bit of verb on it. Let's ဆက်လက်ပြီး see delay verse မှာသုံးထားတဲ့ the plugin တွေကိုကြည့်ရအောင် inserts. The first one is အဲ့ the ဒီမှာ same. I SSL copied channel ရဲ့ the setting same နဲ့ exact slap က channel setting နဲ့ from အတူ the တူပါ slap ပဲ delay. Then I have the ဒါပေ same မဲ့ mod mod delay မှာတော့ delay delay, time တွေ and ပို you ရှိ can ထားတာ see ကို my တွေ့ရပါမယ် settings. The time of the repeat are just longer than the previous one. The LPF is the same, it's just less feedback. နောက်ပြီး And as you left can နဲ့ right see, မှာ I have ရှိတဲ့ different feedback feedback setting for မှာ the ကွာ left ခြား and မှု for ရှိ the နေတာကို right. တွေ့ရပါမယ် This is no rule, this is just a matter of taste. I have a little bit of ပြီးတော့ modulation modulation, ကိုလည်းချိန်ထား which ပါ I တယ် didn't have on the slap delay. And then အဲ့ I ဒါ have ပြီးတော့ this vintage vintage filter ကို filter သုံး here. ပါတယ် Actually, let's start listening delay ကြီးပဲတည်တတ်နားထောင်ကြည့်ရ just အောင် the delay. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you. Like we heard before, is darker right now.အဲ့ဒါကို Let's see vintage what the filter ထပ်ပေါင်းလိုက်တော့ filter does. You make it hard, I wanna stop and stare. Okay, nothing major. Behind those eyes, what else you
Mostly I used it for အဲ့ဒီ the မှာအဓိကကတော့ cutoff cut off and နဲ့ the fat. effect ကိုကျွန်တော်ချိန်တာပါ Because I wanted a little bit of dirt in this delay, okay? And then we နောက် have plugin the တစ်ခုကတော့ PSP Springbox ဖြစ်ပါတယ် Springbox, which I ကျွန်တော်အကြိုက်ဆုံး love. Reverb It's plugin my လည်းဖြစ်ပါတ favorite ယ် Spring Reverb plugin. I'm not နောက်တစ်ခု going ချင်းစီ to ကိုတော့အသေး describe သေးရှင်းမ in ပြတော့ပါ detail ဘူး every single အဓိကသုံးရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ and how delay I ကို set မ it တူညီတဲ့ because နေရာ you မှာ can ထား see ခြင်း it လို့ဖြစ် from ပါတ the ယ် screen. There's no reason to, but the concept is what matters for me. So this delay got a filtered vocals on top, like the slap delay, and a compressed vocal. And then after it, the delay got a little bit of dirt with the vintage filter, and now what I want is the delay not to be in the same place as the slap delay. Okay, I want it a little further back, and in order to do so, ဒီ I တော့ use ဒီ the plugin spring ရဲ့ verb. အတန်ကိုနားထောင် Let's ကြည့် hear အောင် it. Okay, without. Okay, this တော်တော် makes ကြီးမားတဲ့ကွဲ a ပြားမှု huge ခံစားရတယ်မ difference. ဟုတ်လား Because of the spread, it puts the repeats further back. Let's ထပ်ပြီး listen နားထောင် again, ကြည့်ရ with အောင် or without. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you make me feel like I should learn to stop time. So after အဲ့ဒါ that, ပြီးရင်နောက်ထပ် we EQ တစ် have ခုကိုကျွန်တော် another ထပ်သုံးထား EQ. ပါတယ် And this is just another high pass ဒီ filter. မှာလည်းထပ်ပြီး high pass 18 filter dBs လုပ်ထားပါတယ် slope, and the cut frequency is a 450. Let's နား hear ထောင် it ကြည့်အောင် without and with. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got? ဟုတ်ပြီ Okay. နော် Make me feel like I should learn to stop time. Reason is pretty simple. Bass frequency content makes our brain perceive in an element closer. So if you want to put the delay even further away, we did it already with the spring verb, you cut the lows, and actually you could cut the highs too, but I wanted a little sparkle. That's why I used the spring verb, because it has this metal-ish kind of sound that I like for this vocal. And then the last one, it's နောက် just ဆုံးသုံးထား another တဲ့ plugin တစ် SSL ခုကတော့ channel, and နောက်ထပ် as you can SSL see, channel ပဲဖြစ်ပါတယ် I'm driving it in the red. Reason is pretty simple. I wanted distortion. I don't know if you guys know အဲ့ it, ဒီမှာ but မီတာကိုကြည့် the လိုက်ရင် SSL peak ဖြစ်နေအောင် channel တွေ့ရ by ပါမယ် waves အဓိကကတော့ actually ကျွန်တော် model distortion လိုချင် distortion လို့ပါ if you run the output in the red. Otherwise, it doesn't. So that's with or နားထောင်ကြည့် without. မယ်နော် You make it hard, I wanna stop and stare. Okay. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you So of course we have ကျွန်တော်အဲ့ဒီ 12 ထဲက game မှာ dBs fader ကိုအဆုံးထိတင်ထားလို့ gain 12 because dB I gain turned ကို the ရရှိတာ fader ဖြစ် all ပါတ the ယ် way up. But the reason because I used the SSL ဒီတော့ slap instead နဲ့ of a delay verse simple နှစ်ခု trim ကိုနားထောင် plugin ကြည့် is အောင် because I wanted the distortion that you get when you run this plugin in the red. Okay, so let's hear the two effects together. You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? ပြီးရင် With the 4K ကို vocal? ထပ်ထည့်မယ် You make it hard, I wanna stop and stare. Behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you Okay, so this vocal has space. 4K ကကျွန်တော်တို့ and I ဟာ wanted နေ to တယ်လို့ fill ခံ it စားရတော့ somehow, အဲ့ဒီဟာနေတဲ့ and နေရာ I တွေကို wanted ဖြည့်ဖို့ different အခုလို layers plugin တွေကိုချိန်ထားတာဖြစ် of ပါတယ် proximity, if you wanna call it that way. The slap delay being closer, the delay verse being further away. Then we have the MTS room, which is the နောက်ထပ် other effect ထည့်ထားတဲ့ effect MTS room ကိုကြည့်လိုက်မယ် that ဆိုရင် is open for the verse and the chorus, actually the whole song. So let's hear that. Okay. So remember, this effect is not only 4K ရဲ့ getting the dry dry effect မ lead ပါတဲ့ vocals, အတန် but ရော it's also getting wet effect ပါ the ပြီးသားအ slap တန်ကို delay ပို့ထားတာကိုတွေ့ရပါမယ် pre-fader and the delay verse. Okay? So what you're hearing is 3 channels, the dry lead vocals, the slap delay and delay verse fed into this MTS room. Okay? So let's take a look at the insert on this one.
SSL channel, again, just for the EQ and actually just for a low cut at around 200. And then we have a stock reverb. SSL channel ထဲမှာ EQ တွေက low cut ကိုအဓိကချိန်ထားပါတယ်ပြီးရင် Reverb နားထောင်ကြည့်မယ် Okay. Pretty simple. After that, we have an API EQ plugin ကိုအတန်ပိုတောင်းအောင်သုံးထားပါတယ် Makes it a little brighter. Without. It sounds a lot brighter, but it's not because I boosted that much. It's just a couple of dB here, and it's not even in shelf mode. But it's because I cut all this rubbish here at 240 and down there the sub frequency, which we don't need on a reverb. After that, we have the Oxford Dynamics. Oxford Dynamics ကိုသုံးထားပါတယ် video that I have on reverbs and how to use dynamics to make them more interesting. I'll link the video here and in the info box down below. So this one is actually a compressor which is triggered by the dry vocal. အဲ့ဒါကို dry vocal နဲ့ side change လုပ်ဖို့အတွက်သုံးထားတာဖြစ်ပါတယ် What it does is it compresses the reverb when the vocals is singing and it releases it in between spaces when the vocal stops singing. So let's take a listen. နားထောင်ကြည့်အောင် Okay. Okay, this way not only your reverb is more interesting because it moves dynamically, but you can keep the volume, the level of the verb a little louder without being too mushy, because again, when the vocal is singing, the compressor ducks the level. So let's hear these three effects, which are our verse effects all အကုန်လုံး together. ကိုပေါင်းပြီးနားထောင်ကြည့်အောင် You make it hard, I wanna stop and stare behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you make me feel like I should learn to stop time. Just a slap. You make it hard, I wanna stop and stare Delay verse. behind those eyes, what else you got in there? 'Cause you Verb. ဒီလောက်ဆိုဒီ techniques တွေကို reference ယူပြီး code vocal tracks တွေကိုလည်း mix ကြည့်လို့ရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အခုဆွေးနွေးတဲ့ခေါင်းစဉ်တော်တော်များများကိုဆွေးနွေးပြီးပါပြီ Awesome. ကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်ရဲ့အချိန်လဲပြည့်သွားပြီဖြစ်လို့ခုလိုအချိန်ပေးပြီးတော့တွေ့အကြုံအတက်ပညာသတင်းအချက်လက်ဘ ഹു တုတတွေကိုစုံလင်အောင်မျှဝေပေးသွားတဲ့ Mr. David Gnozzi ကိုကျေးဇူးထူးတင်ပါတယ် sharing us your experience, advising us and everything. Thank you so ကျွန်တော်ဘက်က much လည်းအခုလိုပါဝင်ဆွေးနွေးဝေမျှခွင့်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Yeah. နောက်အခါတွေမှာလည်းဝေမျှချင်ပါသေးတယ်ကြည့်ရှုသူများအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးအထူးတင်ပါတယ်ကျမ်းမာကြပါစေ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဆက်ဆက်ရအတွက်လည်းအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ဆုတောင်းပေးလိုက်ပါတယ် What's from the expert အစီအစဉ်ကိုကြည့်ရှုနေကြသူများအားလုံးဒီကနေ့ကျွန်တော်နဲ့ Mr. David Gnozzi စီစဉ်တင်ဆက်ခဲ့တဲ့ improve your mix ခေါင်းစဉ်နဲ့ဆွေးနွေးခဲ့တာတွေနောက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီ tutorial video ကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘ ഹു တုတတွေရရှိမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်နောက်လာမယ့်အပတ်မှာလည်းဘယ်လို expert ကိုဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့ဘယ်လိုအကြောင်းအရာကိုဆွေးနွေးမလဲဆိုတာကိုလည်းစောင့်မျှော်ကြည့်ရှုစေချင်ပါတယ်အားလုံးပဲယောဂဘေးအန္တရာယ်ကင်းဝေးပြီးတော့ကျန်းမာကြပါစေ